Күндү доҕоттор, эһиги дохсун ытыс кыттыһынан салаҕа ыҥырабыт. Арассыыйа төрт төгүллээх чемпионун, чэпчэки атлетикаҕа норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастарын, Арассыыйа марафоҥҥа сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнин, биир дойдулаахпытын Сардана Александровна Трофимованы. Эһиги иннигитигэр ахсынньы алта күнүгэр Сочига ыытыллыбыт Россия марафоҥҥа чемпионатыгар бэртээхтэр бэрт былдьаһар. Илин кэлин түсүһэр түһүлгэлэригэр иннин кимиэхэ да биэрбэккэ эрэллээхтик бастаабыт кыһыл көмүс мэтээллээх бастыҥ спортсменкабыт киэн туттуубут Сардана Трофимова төрөөбүт улууһун былааҕын Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа туттарда. Дохсун ытыс тыаһынан сыанаҕа ыҥырыллаллар. Россия марафоҥҥа төрт төгүллээх чемпиона. Биһиги киэн туттуубут. Сардана Александровна Трофимова. Российская Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, спортка маастара, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка туйгуна, Үөдүгэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Сардана Трофимова бастакы тренера Геннадий Алексеевич Николаев. Российская Федерация спортка үтүөлээх маастара, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, Толлу нэһилиэгин уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Сардана Трофимова тренера Татьяна Юрьевна Жиркова. Өрүү үрдүккэ талаһар үйэлээх үгэстэрдээх, кыайыыга-хотууга эрэллээх хоһуун хоодуот дьоннордоох, баай спортивнай историялаах Саха сиригэр спорт сайдарыгар, чөл олох туругарыгар дьорун кылааты киллэрсэр өҥ буордаах Үөһээ Бүлүүбүтүттэн уҥмат уһун тыыннаах, быһый атахтаах чулуулар үрдээн үүнэн тахсыбыттара. Өрөспүүбүлүкэ Арассыыйа спордун сүүрүүгэ историятыгар ураты миэстэни ылбыттара. Николай Харлампьевич Бускаров аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара, супермарафонец Михаил Николаевич Еремисов Россия норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, сууккалаан сүүрүүгэ Россия Европа чемпиона, Саха сирин ааттаах-суоллаах быһыйдара Кирилл Никифоров, Василий Можуков, Гаврил Хабытчаров, Андрей Устинов, Ульяна Сливцова уонна да атыттар. Удьуор утум салҕанар. Сардана Трофимова Россияҕа чемпионнаабыт көрдөрүүлэрэ. 2015 сыллаахха Чебоксары куоракка 2 час 24 мүнүүтэ 38 сөкүндэ. 2018 сыллаахха Москва куоракка 2 час 28 мүнүүтэ 31 сөкүндэ. 2019 сыллаахха Казань куоракка 2 час 31 мүнүүтэ 31 сөкүндэ. Онтон 2000 сыл ахсынньы 6 күнүгэр Сочига ыытыллыбыт 42 километр 195 метр уһуннаах марафоҥҥа 2 час 27 мүнүүтэ 8 сөкүүндэни сүүрэн бастыҥ көрдөрүүнү ситистэ. Олимпийскай норманы толордо. Дойду төрт төгүллээх чемпиона буолла. Үөрүүбүт үксээтэ, өрөгөйбүт үрдээтэ. Уруй! Эҕэрдэлииргэ сыанаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Владимир Семенович Поскачин. Әбдә күндү Ардана Александровна, Татьяна Юрьевна, Геннадий Николаевич бу үс кистиир дьоммут үһөҥүтүн уонна манна баар бары үөһээ биллэри Бу дьоллоох дьоро киэһэннэн күнүнэн ититик сиҥник эҕэрдиирбин көҥүллээн. Биһиги Үөһээ Бүлүүлэр бу Хардаанабыт төрдүс төгүлүн Россия чемпиона буолла. Бу улуу дьыала. Бу историяҕа Үөһээ Бүлүү баарын тухары хаһан даҕаны буола илик дьыала. Онон бу улаханнаах итиһиинэн өссө төгүл кыыспытын Хардаанны ис сүрэхтэн ардылаан, таһынан, уруйдаан, айхалаан, хаһыытаан миэрэ хайыҥара. Ура! Ура! Бу үрдээх ыарахан көрүҥҥэ чэпчэки атлетика биир хаамы уустук көрүҥэр марафоҥҥа маннык улахан ситиһиилэммититтэн биһирдээн диэн астынабыт. Уонна ким бу Николай Николаевич Ханатыаҕа, Өлүөхүмэҕэ туохха спартакиада кэмигэр таба көрөн бу Татьяна Юрьевна бу кыыс баар эбит, бу кыыстан марафонунка тахсан эбит диэн кэпсэтэн турардаах. Онтон ыла дьарыктаан ким ылбыта. Онон уже ол кэмтэн хас сыл ааста дуо? Балачча сыл ааста, уонча сыл ааста. Ону ол кэмҥэ бу дьарыктанан дьиҥнээхтик марафону бэйэтин тугун идэ курдук талан ылан специализацияланан билигин Россияҕа эрэ уһуохха аан дойдуга биллэр спортсменка марафонка буолла. Уонна кини доктора даҕаны сүрдээх үчүгэй, результаттара даҕаны ааспыкка Россия чемпионнарыгар отой чэпчэкитик хүрэн кэлтэ, отой сынньалаҥнык илиитин үөһэ быраҕаттыырын көрдөххө отой даҕаны эстибэккэ кэлбитэ. Сорохтор нэһиилэ тиийэн кэлээччи батта туохха марафоҥҥа. Онон моҕону көрдөххө өссө даҕаны потенциала полный, бириэмэни хайда баарар тупсарарга быһыылаах диэн саныыбын. Онон моно бу быйылгы эһиилги буолар Токио буолар Олимпиада хайаан даҕаны барыан наада, хайаан да кыттыан наада, хайаан да онно үчүгэй туох көрдөрүөн наада. Көрдөрүү үчүгэйдик кыттан миэстэлэһиэн наада диэн үрдээн биһи баҕарабыт. Уонна бу хака муҥар отой улахан улуу дьылыны оҥоруота биһиги бу аҕай ахсааннаахпыт да буоллар үрдээх буорахтаах дьоммут диэн сананабыт бэйэбитин. Онон бу аны бу хака муҥун кыыһа бачча ыраах бачча хоту олорор дьонтон даҕаны маннык марафонкалар тахсаллар эбит диэн өйдөбүл үскүөхтээх. Уонна хака муҥар эмиэ убаастабыл бу Россия судаарыстыбатын баар буолуохтаах диэн өйдүөххэ наада. Спорт диэн бу үрдээх улахан политика дигинэн аны сөпкө өйдүөххэ наада. Спорт диэн бу ханнык баҕарар омугу таһаарар да түһэрэр даҕаны кыахтаах үрдээх улахан көрүҥ буолар, дьарык буолар диэн биһиги сөпкө өйдүөхтээхпит. Онон буолана биһиги Үөһээ Бүлүүлэр бэйэбит спортсменнарбытын эмиэ үрдээн диэн өрө тутаатыыбыт, үрдээҕин өйүү сатыыбыт. Уонна кинилэр туохтарынан киэн туттабыт. Кыайыыларынан, хотууларынан барытынан биһиги үрдээн кинилэрин киэн туттабыт. Бу кэлэр сылга Манчаары оонньуута буолуохтаах, Бэрдьигэстээххэ онно үрдээх бэлэмнэнии үлэ бара турар. Онно бу Хардаана кыйааһыннара кини туохтара биһиэхэ үрдээҕин эмиэ туох биэрэллэр, ханаабытын күүһүрдэн, модьуратан Кыырдан биэрдилэр диэн хайаан даҕаны этиэххэ наада. Бүгүн бүгүн оҕолору кытта көрүстэ, кинини кытта көрсүбүт оскуола оҕолоро хайаан даҕаны арааһа сүрдээх күүстээх санаа ылын буолуохтаахтар. Бу биһиги кыыспыт Россия марафоҥҥа чемпионнуу сылдьар буоллаҕына, мин тоҕо чемпион буолуохтаахпын ийэ курдук игин санаалар киирбиттэр буолуо, биирим оҕо баҕар. Онон моона биһиги ити курдук били удьуор ситимнээх, удьуор бара туруохтаах диэн курдук баарын эппиттэрин курдук бастакы марафонец бу Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх маастара кандидат Устинов Андрей Иванович диэн баара Дүллүкүттэн төрүттээх киһи. Ол кининтэн даҕаны бааллар буолуо быһыйдар арааһа дии саныыбын. Онон буолана ити курдук иммиир көлүөнэ аайы сүүрүктэр көстөн иһиэхтэрэ диэн онон буолана өссө тугу хардаанны эҕэрдэлиибин уонна бу ситиһиигинэн түмүктэмэххэ салгыы өссө даҕаны биһигини үөһээ бүллэрэ үөрдэ-көтүтэ тур уһун үйэлээх спортсменка буол отой бу дойдуҥ Үөһээ Бүлүү Хака эрэ Россия киэн туттар киһитэ буол диэн бэйэм алгыс тылбын тиэрдэхпин баҕарабын. Быһа балабын. Сценаҕа ыҥырыллар. Тамалакаан нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Петр Прокопьевич Иванов. Аҕалыы истиҥ сыһыанынан үөрүү, көтүү бэлиэтин Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Поскачин уонна Үөһээ Бүлүү Сүрбэ биир нэһилиэгин баһылыктарын ааттарыттан Петр Иванов кустук курдук куоһаммыт, ох курдук оҥоһуллубут сүүнэ сүүрүкпүтүгэр, кыырайар кытыгырас кыыспытыгар Сардаана Трофимоваҕа 500 сүрбэ тыһыынчалаах сертификаты туттараллар. Бу сертификакка ыйыллыбыт сууманы Владимир Хименевич уонна улуус сүбэбиир нэһилиэктэрин баһылыктарын ааттарыттан туттардыбыт. Уонна туох диэххэ бу пандемия бүрүүкээбит хайдара хочо бэрдэ хуахыл түмүктэнэн ааһан эрдэҕинэ саха дьонугар бу биһи хардаанабыт туох да үрдээх үчүгэй үөрүүлээх-көтүүлээх ситиһиини аҕалан бары наһаа үчүгэй настроениялаахтык бу ыһылбытын түмүктээн эрэбит диэн атым уонна оттон бу чэпчэки атлетика диэн аата да чэпчэки бу марафон диэн наһаа чэпчэкитэ суох көрүҥ быһыылаах бу эһэттэ көлөһүннэрин тоҕоннор биир аһыл дьарыктамматах буолахтар. Хас биирдии олимпийскай циклга, хас биирдии аһыыларга, хас биирдии граммнарын ааҕан, сүүрэллээх хас биирдии күндэтигэр тиийэ суоттанан, туох да сүрдээх дисциплинированнай дьарык ааһан ааһанна маннык ситиһиини ситистэхтэрэ буолуо дии саныыбыт. Ол оннуттан Татьяна Юрьевна эмиэ туох да туга элбэх өҥөтө, көмөтө, онон киниэхэ эмиэ биһи махтаныах тустаахпыт. Уонна оттон бу ааспыт Сочи марафонугар программа минимум туолла диэн саныыбын. Өссө программа максимум диэн баар буолуохтаах. Ол онон элбэхтик хаҥарбакка, халгына хамсаппакка эрэнэ долгуйа күүтүөххэйиҥ. Кинилэр бэйэлэриттэн туох идинэрин барытын чиэһинэ 100% толордулар. Уонна оттон үөһээҥҥилэр быһаараллар. Килиини барыыны. Сөбүнэ диэн туран бэйэм кыра туохтаахпын, бэлэхтээхпин. Сибэккибин уураа сииттэ. Сардаана төрөөбүт, үөскээбит нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, депутаттарын, дьаһалтатын аатыттан 100 тыһыынчалаах сертификат туттарбын көҥүллэ. Сардаана төрөөбүт, үөскээбит нэһилиэгин кааскалара туохтаах хаҥа сыл 25 сылга анаммыт халандаах. Туттарабын көҥүллээн уонна чаһыылаах тамалакаан гербэлээҕиҥ. Уонна кини тренеригэр Татьяна Юрьевнаҕа эмиэ итинник бэлэх туттарабыт. Баҕарбыт баҕата күн сирин киһитин кэтэспит ырата бараммат өй-санаа көҥүл күн олоҕо чахчы бар сиригэр төрөбүт буоламмын мин көҥүл сахабын мин эһэбүлүбүт ол иһин кет тутта сахабын. Сүүһүнэн олорор, сүүһүнэн эрэллэр, доҕордоох буоламмын, мин көҥүл сахабын, Кинэһэ бүлүбүн, ол иһин бэйэбин сахабын дэнэбин. Мин көҥүл сахабын, мин көҥүл киһибин, ол иһин бэйэбин дьоллоохпун дэнэбин. Соһойга бағар bir бағада Инсилин киһитин кэтэспит ырата Көҥүллүк тынарбыт биһигидэнэрбит Чахчы бар сиригэр төрөбүт буоламмын Мин көҥүл сахабын Инэһэбилибин Ол иһин бэйэбин сахабын дэнэбин Мин көҥүл сахабын Мин көҥүл киһибин Ол иһин бэйэбин дьоллоохпун дэнэбин Ол иһин бэйэбин дьоллоохпун дэнэбин Эҕэрдэлиргэ сыанаҕа ыҥырыллар улуус депутаттарын сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаев. Күндү Сардана Александровна, Татьяна Юрьевна, Геннадий Алексеевич, Владимир Иванович бүгүҥҥү үөһэ бүлүүлэр дьоро киэһэбитинэн барыгытын итиитик истинник Үөһээ Бүлүү депутаттарын Сэбиэтин аатыттан аҕа дэлби көҥүллээн уонна тус бэйэм ааппыттан. Табы биһиги үрдээх Хаардаанабытыттан куруук күрэхтэһэ бардаҕына үрдүк ситиһиилэри күүтэбит, кэтэһэбит. Кини сүүрүүлэрин бассаапка буоллун, ютубка буоллун, телевизорга буоллун көрдөрөр буоллахтарына куруук ону түүн буоллун, күнүс буоллун хайаан даҕаны маныыбыт, кэтэһэбит уонна кыайыылары күүтэбит. Ол да курдук биһиэхэ түөрт төгүллээх Россия чемпиона диэн сүрдээх улахан бу марафон курдук ыарахан спортка аҕалбыта. Биһи били куруук кыайар эрдии саныыбыккынан баран бу хайдахтаах үлэттэн, хайдахтаах ыраттан бу кыыс оҕо маннык ситиһиини ситиһэрэ улахан кыайыы диэн мин сыаналыыбын. Геннадий Алексеевич кыра кыргыттары бу оччотооҕу стадиоммутугар ыҥыран аҕалан Үөһээ Бүлүү быһый атахтаах төрдүһү, бэсиһи бүтэрбит кыргыттары хомуйан эччиэрин кэлэн көрөөччүбүн. Оччолорго мин балтыларым онно сылдьаллар этэ. Олору да көрө уонна бэйэм били легкая атлетиканнан хайыһарынан тумнаахтык дьарыктаммыт буоламмын эбии сүүрүүгэ кыра сыһыаннаах киһи быһыытынан кэлэн сүрдээҕин көрөөччүбүн, манааччыбын. Онно дьэ бу бу кыргыттары дьэ туох да сүрдээх адаанньа биэрэн баран онтуйан толотторон күн аайы ноҕуруускаларын элбэтэн күрэхтэһиигэ бэлэмниирин көрөөччүбүн. Онно кини уһулуччу бу Сардаананы хайаан даҕаны бу кыыс дьэ олох үчүгэй буолуоҕа диэн хибигинэйэн куруук кэпсээччи. Ол дьэ курдук кини баҕатын хайа да ити кыргыттарыттан ордук Сардаана Трофимова да буоллун, ол мин балтым эрдэ оскуоланы бүтэрээт бүтүйэн диэн бырахпыта. Ол дьэ курдук ити Егорова диэн кыыс баар этэ. Онда кэлин ити ким эбиллибитэ ким Туйя. Вот тартакын өттүм да хардана ким Да, узнаева эмиэ хүддээхтик күүрбүтэ, вот республикаҕа оҕолорго куруук бастаталыыр этэ. Ол эмиэ быраҕан баран кыыспыт эмиэ билигин кэлэн эрчиллэн бу үчүгэй результаттары көрдөрөр түһүрдээҕин биһиги астынабыт. Дьол курдук бу Геннадий элбэх кыыһы рускатыгар үөһээ Бүлүүрэ таһааттаабыт. Ол иннигэр көлүөнэ кыргыттар билин Алексеева били кэргэн диэн бааһынай кыыһа баар этэ. Ол били оттон эмиэ бэйэтин кэмигэр үрдээн республикаҕа үрдээхтик үүрэ сылдьыбыта. Уолаттары да эчиэтилээн ылбыта уонна хаамай утумнаахтык эчийбит киһитинэн буолар оттон бэккэ билэр киһибит Эрмисев Михаилы Николаевич. Бу Михаилы батыга сылдьан, эмиэ араас дойдуларынан сылдьан сууккалаах үүрүүгэ туох да үрдээх кыһаллан туран результаты ситиспиттэрэ уонна оттон международный класстаах маастарын толорбуттара. Ол кэмнэргэ бу Татьяна Юрьевна эмиэ үрдээҕин эмиэ биһиги Хахабыт сирин туохтуу атырда сылдьар кэмнэр этилэр. Морфуоҥҥа эмиэ сүүрэрин көрбүтүм. Онно эр дьоннору куоталаа. Биһиспит киһибит хиттэрэ ыһан баран сүүсчэкэ метр хаалтын кэннэ туораан биэрбитэ быһыыта. Коля Бускара, мен Коляны онно миэстэлэһиэ бастыга диэн ыалдьа тиийбитим. Туом киһим олох 30 километрга тиийэн баран уже мөлтөөн Юрьевна 300 метр хаалла, 200 метр хаалла Коляҕа диэн хаатыр биллэрэллэр. Онтон хүтэ алта киһим. Онтуйум ол туораабыт диэн буолта. Онно Испирдиэнэп Испирдиэнэп куоттаран кэлбит. Уонна барыларын хоппута эр дьоннор. Ону көрө хөҕө санаабытым. Дьэ ол кэнниттэн тибиһи кимбитин хардаанабытын таба көрөн эмиэ өссө бу кыыстан үрдээх эмиэ бу гиэнэ эппитин курдук үчүгэй сүүрүк тахсыаҕа мин кинини эчиэбин диэн диэбитин сүрдээҕин да сөҕө санаабытым. Онно мин олорго өссө ити оскуолаҕа кыргыттара ким Григорьевалар саҥа сүүрэн эрэр кэмнэрэ этэ. Мин олору билгэлэтээри ыйытан көрбүппүн олох чугаһаппатаҕа ити харахтардара мөлтөхтөр диэбитэ. Ону спортсмен буолан билэр буолам тренер киһи хайдах дьоҥҥо итэҕэйэрин уонна ол хайдах харахтардаах киһи ситиһиини ситиһиэхтээҕин. Ону оттон биһиги ити баарын эмиэ ким Владимир Ильич таарыйан ааспытын сүүрүүгэ олох Үөһээ Бүлүү олох уруккуттан уруккуттан үчүгэй сүүрүктэрдээхпит. Ким Устинов кырдьаҕаспыт таһаҕалаан ити Никифоров, Кирилл Никифоров, онно эбии өссө Юрий Сергеев кэлээччибитэ Юрий Герасимович манна учууталлыы. Ол кэмнэргэ олох бу Үөһээ Бүлүү бу 5 километрга тыһанчаҕа 30 төкөскө итиллэр кытта тэбис-тэҥ аһысар дьоннор этилэр. Ону республиканы бардылар да хайаан даҕаны 200-300 өссө уоҥҥа иҥин бастыыллар этэ. Илларионов отукка иһими хототтуур этэ. Сүрдээх киһи баар этэ. Онон биһи үөһээ бүлүүлэр сүүрүүгэ хаддарыаны баар курдук этибит. Ол онтон олортон батыһан эрчиллэн бу Геннадийдаах тахсыбыттара. Долгунов Геннадий сүрдээх эмиэ сүүрэр буолбута. Ото Моржуковтаах эн диэн ити оҕолор ээ. Олох кэлин кэлбиттэр. Мин кэннибиттэн кэлбит дьоннор. Мин иннибэр кэлбит дьон о Алексеев ким диэн баар, Ярааһын диэн баар этэ. Ол сүрдээхтик эмиэ бу оройуоҥҥа ити улахан сүүрүктэр кэнниттэн миэстэлэһэр. Так, уонна Тамалакаан уола баар этэ. Били ол кэлин сүүрбэх буолаалта, ол үчүгдүк сүүрэр этэ. Мен буола били хайыһардьыт буоламмын туохпун көмүскүү кэлэн сыстар буоллаҕым. Уонна сүрдээҕин дьэ сүүрүүттэн аллар этим. Сүүрүү диэн хас биирдии миэтэрэни барытын ааҕаҥҥын, барытын учуоттааҥҥын сүүрэҕин. Ону дьахха сыллаан менен бу кими хардааны сүрдээҕин тылда онно хараахтырдаах диэн онтон билэбин. Ото хайыһар диэн ити билигин да уже дьэссэ туоххан ылар диир. Бии биэрэстээх сүүрдэллэ 100 метр курдук сүүрэн кэлэллэр туох улахан туга суох булаал. Онно хайыһарын тиэхиньика уонна олохсо сылдьаҕын хайыһарга. Онтон бу атаҕына сүүрүү диэн боруобалаан көрбүтүм да бу геналаахтан эмиэ хотторор этим. Ол долгунуохтаах олох киһилээбэттэр этэ. Уонна ол Тамалакаан уола элбэхтик хотор этэ илиин сүүрбэх буолаабыт. Ол көннөрү хамаанда эрэ туһугар. Онон оттон сүрдээҕин бу сүүрүктэри мин убаастыыр дьоннорум уонна сүрдээҕин сүүрүү диэн буолла даҕаны көрөбүн. 400 миэтэрэ буоллун туһунан онно спортсмен сүүрэр, 100 миэтэрэ буоллун онно туһунан эттээх-ииннээх взрывчатай дьоннор сүүрэллэти көрөҕөт да хара ньиэгирдэр иҥин олох добдоруобай бүтүннүү эс-сиин буолбут уолаттар ыраах үүрээччилэр буолла ити омуктары көрөҕөт киэниэлэри үөнэннэри хап-хата куура албыт кыргыттар дьэ уолаттар сүүрэллэр дии. Онон тугар көрүҥ-көрүҥ аайы барытыгар туһунан онно уонна дьэ самый главный характер. Ону биһи хардаанабыт сүрдээх характырдаах. Ону Татьяна Юрьевна ону таба көрөн билигин биһиги бу Хахабыт сирин аас аргаатытан бу Марафоҥҥа оттон хысса да барбат. Бэйэлэрэ тиийэннэр бириэмэлэрин кытта хасаллар. Биир да онно кини кытта тэбистэҥҥэ хассан илин кэлин түсүһэр кыыс суох көрөбүт дии. Ону бэйэтэ бэйэтин бириэмэтин кытта бу дистанция бириэмэтин кытта хайдах үүрэн кэлиэхтээҕин бу тренерэ биэрбит указаниетынан онон үүрэн кэлэн ол бириэмэни кытта хасар. Ону сүрдээх үчүгэй уонна таһыгар ити туохтар иһэр буолар, уолаттар иһэр буолаллар дии. Ону хитэтэлээн ааһара эмиэ сүрдээх туохтаах. Ынырааҥы дьоҥҥо эмиэ кыһыы буолуо. Мен холобур чочун бурааҥҥа хайыһардаан туомнаан истэхпинэ ойоҕоспунан били кандидат кыргыттар хитэн ааһаллара кыбыстыылаах баалааччы. Тус туһунан тугунан иһэҕин, дорожканнан, но били баран иһэн направлением биир буолла. Бииринэн бутыка кэлээн иһэн, ону ойоҕоскунан кэлэн үчүгэй баатык кэлэннэр хитан ааһалаллах хомойаан иэдээн да буолар эбит. Онон дьоно химиһаныыбын хоттордохторуна туохтаах атахтаах ааста диэн. Те оны билээдэхтэр диэти ысаай дьон. Онон өссө төгүл тэһиги билигин даҕаны кыаллаах адааччылаах дьаҕыт онтуйгутун хайаан да толоруоххут диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна оттон биһиги бу күннэргэ бу улуус Советын депутаттара туохтаары сиэссийэлээри сылдьабыт сүүрбэһэ сыылаҕа. Онно бу икки Сардана Александровна тренердэргэ биир образованиеттан, Геннадийга биир спорт управлениеттан хозяйство түһэрдилэр. Онно биһиги бу кэлэр сүүрбэһэ сыла иккиэннэригэр улуус бочуоттаах олохтоохтору диэн үрдүк ааты биэрэргэ онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Документар барыта билигин ааста. Оннуттан хайаан даҕаны бочуоттаах оҥоруохпут диэн эрэннэрэбин. Тураммын Эҕэрдэлииргэ сценаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһун спортка уонна физическэй культураҕа управлениетын салайааччыта Антон Михайлович Малардыров. Үөһэ Бүлүүлэр ис сүрэхпиттэн баҕаран тураммыт баҕарыахайын өссө иһилэри, потому что хак эрин ыраатырдыбат кини, билигин кини Россия сборная рыджар, кини Россия атын уже лицо России булар. Ол иһин киэҥник көрүөххэ надо. Россияҕа 15 субъект федерация бар, но кини Россияттан баран аан дойдуга баран Олимпиада кытыннаҕына биһиэхэ адьака үөрүүлээх сонун буолуоҕа. Уонна баҕаран тураммыт кыайыыны баҕарыахха. Эҕэрдэлииргэ сыанаҕа ыҥырыллаллар Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэххэ управлениетын салайааччыта Спирдон Олегович Борбуев, оскуола директорын аттар директордарын аатыттан Алексей Николаевич Федоров, оҕо уһуйааннарын аатыттан Александра Валерьевна Михайлова, оҕо спортивнай оскуола директора Павел Васильевич Уйгуров. Бүгүнэн коллегалар эһигини барыгытын тон Сардаана Александровна, Татьяна Юрьевна, Николай Алексеевич эһигини бүгүн Геннадий Алексеевич бырастыгының бүгүҥҥү биһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытылла турар чиэстээһин күнүнэн тиитистинник тон барыбыт үөрүүбүт Сардаана биһиэхэ туох сүрдээх үөрүүнү бэлэхтээтиҥ. Биһиги оттон ити күн ити күнүн иттэн күүтэммит эн хүүрүүгүн бары Үөһээ Бүлүү долгуйу күүттүт уонна Бэйэбит сүүрбүт курдук үтү аҕылаан телевизор иннигэр олордубут. Онон үөрүүгүнэн, он түмүккүнэн биһиги астанныбыт. Онтон бүгүн эбиэт иннигэр оскуола оҕолорун кытары көрсүһэҥҥэ оттон оҕолор сүрдээҕин диэн үөрдүлэр. Бу Россия уоннаттан ыйыттылар Россия чемпионката хайдах буолуоҕаный диэн, хайдах тренировкаттан бары тренировкатыттан соһуйдулар. Күн аайы 30 километры күҥҥэ бэһээт дьарыктаныахтаахпын диэн, онтуктарыттан соһуйаллар оҕолор. Оннуттан Сардаана төрөппүт ким бастатан туран сүүрүүгэ, спорка уһуйбута диэти бар ардаан төрөппүттэрим диэн этте, онон оҕолор төрөппүттэрин бу күнтэн ыла этииден истэ буолтар. Уонна биир саамай үчүгэйи этте, бу спортсмен оҕо кытта көрсүһэ олорон эмиэ ыйыттылар, тренериҥ этерин толороҕун дуу диэн ыйыттылар, онон Сардаана тренерим этерин миэхэ хокуон диэтэ. Онон туох баарын барытын кини толорор. Онон биһиги кырдьыктыы олус астынан үөрэн тураммыт бу манна бу оскуола эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрин аатырыттан, оскуола ааттарыттан уонна детсадтар ааттарыттан биһиги эҕэрдэлиибит. Оннуттан бары уһуну киэҥ эппэккэ тураммыт Сардаанаҕа эһиил Олимпиадаҕа өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, Олимпиадада кыттыы диэммит хайдах эрэ бүк эрэнэбит. Оннуттан иһин биир хаха киһи улаханна хаарбат буолан баран бу механиахпар бүгүн бу күннэргэ Саха сиригэр олус тымныылар түстүлэр, хаха хаха хира тымныыта хо хаха хира буолбата, онон тымныы түһэн халлаан хайдах эрэ им-дьим хайдах халгын хамсыыр халгыны маннык арый үчүгэйдик иһиллэр, онон күүскэ оҕус испитигэр баҕаран тураммыт Сардаанабыт Олимпиадаҕа ситиһиилээхтик кыттарыгар баҕарыаххайын диэн ыҥыран тураммыт, онно эбии күүс көмө буоллун диэн үөрэ гитин үлэһиттэрин ааттарыттан уу хаччыннан 1,5 тыһыынчаны туттарабыт. Спорт бэтэрээннэрин ааттарыттан эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Российская Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренера Сардана Трофимова бастакы тренеригэр Геннадий Алексеевич Николаевка. Үтүө күнүнэн, ытык мааны Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, эйигин бу бүгүҥҥү дьоро киэһэннэн күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиирбит көҥүллээх. Мен бу 1990 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бу Үөһээ Бүлүүгэ Пиревен нүмердэ орто оскуолаҕа ананан кэлбитим. Уонна сэттэ сыл бу Бараахап оскуолаҕа учууталларын үлэлээбитим. Онно ол кэнниттэн 1987 сыллаахха оҕо спортивнай оскуолата аһыллыбыта. Ону кытта дьэ туохха хүрүү оҕолору дьарыктаан бастыгын оборбор бу Сардаана Трофимова ким Узнавия Алена инча туохта ким тэй өстө Николаев Любомир Тартыгы Диана курдук оҕолор биир группа түбэһэннэр бары үчүгэйдик бу Бараахап оскуолаҕа дьарыктаммыт дьарыкпытын хаалаабыт. Онон мен бу түөс тыл Сардааны дьарыктаабыппынан киэн туттабын уонна дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Түөс тыл тобу бастакы олугуттарын спортка бастакы олугун опупутун алаата туохтарын биэрдэҕим де түөс тыл. Бастакы күрэхтэһиитигэр Дьокуускайга республика кыһыҥҥы чемпионатыгар кыттыбыта. Онно Хараады 3 тыһыынчаҕа уонна 1,5 тыһыынчаҕа бастаабыта. Онно көрбүтүм кини Сардаана хайдах курдук туохтааҕын уһун дистанцияҕа сүүрүөн сөбүн онно өйдөөбүтүм дьэ. Уонна дьарыктыах, дьарыктаныахха наада эбит диэн, үлэлиэххэ наада диэн бэйэбэр сыал-сорук туруоруммутум. Ол курдук үлэлээммит буолтун бу түөс тыл үлэлээн бараммыт туохха куоракка Дьокуускайга Манна условия хугата, олен Дьокуускайга спорт школаҕа бет ыыталаабыта оҕолорбун. Онтон мантан үөһээ Бүлүүттэн уопсайынан элбэх оҕо барбыта туохха спорт школаҕа Дьокуускайга. Онтон бу Сардаана Трофимованы хаамай туох хаамай туох үөрэнээччим хаамай титулованнай Россия түөрт төгүллээх чемпионката диэн олох улахан результат. Бу кини биһиги дьолбутугар Татьяна Юрьевна түбэһэн улахан спортсменка бэйэтэ урут этинэн-хаанынан сүүрбүт, билбит, сүүрбүт, уһун дистанцияҕа сүүрбүт тренер кыыс кини төп түбэһэн уруобуну ылан Даша дьарыктаан бу улахан спорка таһаарда. Онон мен Татьяна Юрьевна махталбын билдирэбин. Уонна бу туруоруммут сыалларын Олимпиаданы мен ханаабар эмиэ Владимир Семенович курдук бу 2021 Олимпийскай сылга хайдаара кыттыаҕа диэн нейтральнай статуһунан кыттыа диэн мен хайдаара эрэллээхпин. Хардаана бу туохха бу туохтары алдьархайдаах элбэх туохтары ааста моһоллору иккис уже иккис олимпийскай циклы сылдьар улахан туох спортсмеҥҥа. Онон бу кэлэн иһэр олимпийскай сылга мен дьэ улахан ситиһиини баҕарабын. Иккиэннэригэр бу Юрьевна Татьяна Юрьевна улахан таһымҥа таһаарыаҕа диэн мин бүк эрэллээхпин. Барыгытыгар махтал, аһыы баларым. Уманна өркөн өйдөрбүт түмсэннэр, инники олох төлкөтүнө түстүннэр, Туманна дьоһун дьоннорбут мустаннар, сирдээҕи олох биһигин туталлар, биһиги улуу дьоннорбут өлбөттөр, хаһан да сүтэн умнуллан хаалбаттар, олохтоох киһи кутугар иҥэннэр, дойдулаах киһи сүрэҕэр тэбэллэр. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайара тыынабын, ол иһин уоттах тылынан туойабын, мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Тумантан чахчы кыахтаахтар көтөллөр, кынаттан үрдүк чыпчаалга тиийэллэр, биһиэхэ кыайыы хаанынан бэриллэр, туманна өлбөт чулууру иитэллэр, тустууга уолун уһуйар аҕалар, биһиэхэ баллар иитинник сахалар, дьиэтигэр уолан кыайыыны аҕалар, итинтэн үөһээ Бүлүүбүт саҕыллар. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайара тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын, мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Саханы мэлдьи түмэҕэ оһуохай, саханы саха дэтиэҕэ хапсаҕай, саханы өспөт түмэҕэ олоҥхо, бэлэмник үөһээ Бүлүүлэр олоҥхо, биһиэхэ дьиҥнээх сахалары төрүүллэр, биһиэхэ бастыҥ сахалар үөскүүллэр, биһиэхэ чулуу сахалар үүнэллэр, сахалар саха сиригэр үүнэллэр. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин Мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, Мин Үөһээ Бүлүү умайара тыынабын, Ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин Үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, Мин Үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, Мин Үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, Дойдум бу маннык киһини айбыта. Мин Үөһээ Бүлүү төрөппүт буолабын, Мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, Мин Үөһээ Бүлүү умайара тыынабын, Ол иһин уоттаах тылынан Мин Үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, Мин Үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, Мин Үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, Дойдум бу маннык киһини айбыта. Арчылыы, алгыы, арыаллыыр ийэбин, мин үөһээ Бүлүү, таптыыбын эйигин. Ярослав Гольдеров. Тыл бериллер ытык мааны күүтүүлээх күндү ыалдьыппытыгар Сардаанабытын үрдүк чыпчаалларга, кылаан кыайыыларга сирдиир тренеригэр Российская Федерация спортка үтүөлээх маастарыгар Татьяна Юрьевна Жирковаҕа. Үтүө ытыктабыллаах үһэ Бүлүү олохтоохторо. Бу залга культурная программа барбатаҕар аппы пыһалаах олох улаханнык сэргэхсэттилэр. Ырыанан, тойугунан, ырыанан, үҥкүүнэн диэбит курдук. Онно миигин манна ыҥырбыккытыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Иккис сырым буоллар, манна кэлбитим. 2016 сыллаахха этэ дии. Эмиэ Олимпиада да Олимпиада диэммит туохтааммыт манна Сардаанна эмиэ чиэстээһин буолбута. Норматив толорбутун кэннэ уонна бу уже иккис циклбытыгар бардыбыт диэххэ бары билэ сылдьаҕыт. Олимпиадабыт, баҕалаах Олимпиадабыт олох хайдах даҕаны сатаан барбакка сылдьабыт диэн курдук да. Ол иһин оттон быйыл эмиэ оттон бу норматив толордубут, барыта былаанынан баран иһэр. Бу 4 сыл устатыгар Сардаана форматын ыһыктыбакка бу билиҥҥи бүтэһик результатынан көрдөххүнэ үчүгэй форма сылдьар, онон оттон ол үчүгэй показатель дии саныыбын. Үчүгэй бириэмэнэн кэллэ. Рекорд лучшее время в сезона буолла в России. Онон оттон маннык ылан көрдөххө оттон туохтара суох. Международнай күрэхтэһиилэрэ суох, ол иһин буоллаҕына оттон эһи баҕар ыйытаргыт буолуо бу личнэй бириэмэтинэн тоҕо кэлбэтий диэн. Бастатан туран, личнэй бириэмэтинэн кэлэр билигин улахан смысл суох диэн курдук этэ. Харыстыахха наада спортсмены 4-5 сылы быһа биир форманы тутан сылдьыбат. Ол иһин оттон ближе к Олимпиаде биһи уже подводкаланан эрэбит. Ол иһин бу быйыл хас да сылы быһа икки отутунан, икки күлбэҕинэн сүүп буоллаҕына быйыл тупсардыбыт. Онон оттон быйылгы трасса көрдөрөрүнэн арый уһун этэ, ол иһин былаана бириэмэтэ өссө түргэнник түргэн кэлиэхтээҕин отон уһун буолан оннук икки сүүрбэһиттэн кэллэ. А так түргэн бириэмэҕэ бэлэм билиҥҥи данный момент. Эп онон оттон барыта үчүгэй диэххэ сөп. Онно оттон бу иһигини буоллаҕына иһи улускутун мин Сөҕүөхпүн баҕарабын, бу благодаря Владимиру Семеновичу диэханныбын, улахан спорту поддержкалыргыт, элбэх спортсмен бар диэн замечайдыыбын. Үөһэ Бүлүү элбэх үчүгэй күүстээх спортсменнардаах. Онон оттон дальнейшем бу пример бар, холобур бар. Онон перспективаны эмиэ көрүөххэ наада. Онон тренердэр үчүгэй үлэлиэхтэрин наада, онно үчүгэй внимание ууруоххутун наада дии саныыбын. Физрук киһи кыра эрдэҕинэ физругуттан бастакы тренерыттан базатыттан оскуолатыттан улахан улахан оруолу оонньуур уопсайынан оҕо сайдара олох дальнейшем спортунан дьарыктанара онон тренердарга физруктарга болҕомто ууруоххун наада уонна культурнай бу оздоровительнай массовай мероприятиялары эмиэ наһаа үчүгэйдик ыытаҥҥыт. оздоравливайсы гыныахха нэһилиэнньэ доруобай буоллаҕына культуралаах, дьоллоох буолар буоллаа дии. Синник, онон туох баар бары үчүгэй баҕарыам этэ. Манчаарыга ситиһиини туох баар үчүгэй. Саҥа дьыл, кэлэр саҥа дьыл өссө үчүгэй буоларыгар, дьоллоох буоларыгар, ситиһиилээх буоларыгар. Күндү доҕоттор, эһиги ытыскыт тыаһынан ыҥырабыт кыайыы үрдүк өрөгөйүн ситиспит күлүмүрдэс кыһыл көмүс мэтээллээх Арассыыйа марафоҥҥа түөрт төгүллээх чемпионун, киэҥ туттар биир дойдулаахпытын Сардана Александровна Трофимованы. Биир дойдулаахтарым ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Именно Саха сиригэр төрөөбүппүттэн, именно Саха сириттэн булан-булан Үһээ Бүлүүгэ төрөөбүппүттэн мин ынырык киэн туттабын уонна наар барыларыгар кэпсиибин, что мин улууһум миигин олох ынырык поддержкалыыр. Эһэ поддержкаҕа мин ынырык күүскэ чувствуйдуубун, тирэхтээх курдук сананабын, ол миэхэ күүс биэрэр, сүүрэн истэхпинэ энергия биэрэр. Ол иһин мин кыайыыларым миэнэ эрэ буолбатах, барыта эһиэни киэнэ, барыбыт киэнэ, ол иһин мин бэйэм кыайыыларбар эһиэхэ эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Вот. Онно бүгүн үчүгэй баайдык көрсүбүккүтүгэр, тренердарбар махтаммыккытыгар ис сүрэхпиттэн эмиэ махтанабын. Өрүү Үөһээ Бүлүүгэ спортсменнар баар буола турдуннар. Олонно условия барыта баар оҕолорго, спортсменнар үүнэллэригэр Үөһээ Бүлүү барытын оҥорор. Ол иһин 100% эрэнэбин, что биһи кэннибититтэн кэлэр көлүөнэлэр результаттара өссө күүстээх буолуо диэммин уонна барҕа махтал. Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Аан дойдуга күүстээхтэринэн аатырар. Төрүт уус үөһээҥҥи бүлүүттэн силис тарпыт, быыралана кыырайар, быһыйдары баһыйар, биэтэктэргэ бастыыр, барыларын кыайталыыр. Алаас ааттааҕар, дойду сурахтааҕар Сардана Трофимоваҕа уруй айхал! Күндү Сардана, дойдуҥ мүөттээх салгына, үрдүк мэҥэ халлаана, аламай маҥан күнэ, оҕо сылдьан сөтүөлээн чомполоммут Бүлүү эбэн эйигин мэлдьи араҥаччылаатын, харыстаатын. Баҕарабыт эйиэхэ бөҕө доруобуйаны, өссө үрдүк чыпчааллары, кылаан кыайыылары. Үөһэ Бүлүү туоната Бастыҥнары таһаардыҥ, чулуулары ааттаатыҥ, улуулары уруйдаатыҥ. Орто дойду үрдүнэн суон модун сураххыт хотой буолан көттүн, албан дьаһах ааккыт аан ийэ дойдуга айхаллана турдун! Айхал энньэхэ, уруй энньэхэ, эддэрэр чимнээх күндү доҕорон. Сарысанама туоран берине дохсун сүрүктээх туруолактар. Айхал энньэхэ, уруй энньэхэ, эттэрэн чимнээх күндү доҕорум. Олоҥхо дойдута уһарбыта өргөскүн көттөҕө өрөгөйдүүр үйэҕэр. Айхал эннеха, уруй эннеха, эдэрэрчимнэх күндү доҕоро. Сарысан ама туоран бериме тохсун сүрүккэ туру олохтон. Олоҥхо дойдута уһарбыта Өрүкөскүн катаҕар Өрөгөйдүүрүйэҕэр Айхал эннэхэ уруй эннэхэ Эдэрэрчимнээх күндү доҕоро. Махталайықсылары. Үөһэ Бүлүү албан аата үйэлэргэ ааттаннын. Үөһэ Бүлүү үтүө аата үрдэн үүнэн иһиэхтин. Күндү доҕоттор, манан аан дойду кылаастаах спорт маастарын, дойду төрт төгүллээх чемпионун, Үөһэ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕун, киэн туттар биир дойдулаахпытын Сардана Трофимованы кытта көрсүһүү түмүктэнэр. Барыгытын бүгүҥҥү күммүт өйдөбүнньүк хаартыскатыгар сценаҕа ыҥырабыт.